Kokborok Hindi Tech Entertainment YouTube channel o. Kini doubt जों clear खालामलायनाय बबनो तुई के केसिफाइ सुपारसेल तुई आं केपे आनि YouTube video गोबांमा रोखा दैतासो रोखोना के आरो नरकनि सोंमानि आबुनि question रकनो सोंथिनि नायलायनाय दै जों सिलायनाय केसिफाइ सुपारसेल आबो काइसा second hand mobile norok ayang tei order rena hangkai norok ruimano bisas tongkai bujika abono tuiei baksa comment ano khlaika je nini dukan boro nin shopta tong amo hairok ano kroka takuk comment khaika dara nini shop ke bojaga ani dukan tongo phiaba ani mobile ni dukan lekirui ge obo kaisa second hand website okay kabangma borok sungo je iPhone 13 ko tong 12 ko tongo kiriya phiaba COD available kirikha bujikata mane norok jodi nahana hangkai norok payment khaiman hanai full payment jemon rom di जों Flipkart tirogo manui paika hangkai जों jeta payment khaima haiken norok buyang tui payment ma khainai hingke di ani account jeta COD ni bagui jeta available balance kirikha jotoi 5640 টাকা se tongsiu hingke aboni bagui norok nang limited offer norok ni bagui kaisa deal tui phaimani hingkangkai obose je iPhone 8 plus norok rena muchungui tongka hingkakai 5600 টাকা khai norok mannai hangnokno phunukgano tongodi abo tabuk offer o jodi norok makhai nokni bagui chanai great tongnai ni thi tongnai 8 plus tongodi ustoko tokha norok mannai ustoko koikhe norok manglak tangi hingke bui paisiro logi no OnePlus not bo out of stock ni thangka iPhone XS tongkho Grade C obo norok jodi nangkha hingkakai norok tikobo norok nangkha hingkakai norok order khlai mano hingkai oboni bagui nainok nang phunukgano obo जों order no thaka hingkakai tabuk nokni address nangnai to iko insufficient balance ngi thangka norogo hingke aboni khetre khe tamkhainai o jaga je net banking UPI wallet tongo tei card tong hingke wallet o rang add khaimano norok ani GPay o rang second payment ma khainai hingke ang obo haike UPI o payment khai continue rikangkai no payment success wngui thanai hingke abo haike ma khainai mane 5000 joroti hingke COD available tongkho kaisa mobile 5000 jat norok hana hingkangkai tongkho tei kaisa bara piece kirikha hingke tongmung norok nahanani hingke full payment ready nahana hingke naharui mano jemon oro iPhone 13 kaha tongo obo norok naharui mano oboni dam norok nugui mankha 23280 টাকা hingke oro ani charge soho hingkangkai thangkalai no bahai 23000 bahai 700 something bahai rok khlai hingke norok nahana muchungka hingkakai norok WhatsApp o phaidi WhatsApp phaiya kunui select khaidi tei ani Google Pay number o ang scanner o hanai norok oro send khaidi tei kaisa norok o jaga o rang rohorui scam dangno uptui rok kiriya dibana teiba kunu kiridar kirui ang 100% abono solution nokno ang rui kok sao mane kunu rang rok kunu kwchana kwrui tei kaisa tak nwngha manui order rei rikha
in process ungmani logi logi jodi cancel khaike rang nini uje COD khaimani abo to manglak pheba jeta nung full payment khaikaba refund mannai te kaisa nung delivery boy ni thani delivery boy phaipur pano nung cancel khaimano na haya hingkakai cancel khairi ka hingkakai COD ni charge 500 taka ka nung manglak pheba nung full payment khaimani abo hingkakai ani wallet of phainai phaikangke pheba je wallet of phaimani o rang bai nung te kubuni mobile no man hanai wallet of phaini pheba nini bank account no settlement khainani option tonglak eba o rang nini account ne hoite nini account no habui thangnai aba haita norok saiman kana hingke ta kaisa or grade pujiwi phone tong ang no sakangma sawo tabugo sawo hingke norok grade nai paidi grade A B C D oro tongo hingke grade A hingke kai pura new condition hingke B plus tongo B tongo C plus tongo hingke C plus ni khetre hingka kai mobile kwbangma tongo jagao Android bo tongo norok na hari mano 4000 5000 ni bisingo hingke 5G naga 5G abo hai hingke norok nahardi kono mano nani kwrwi nahari mano baksa baksa hingmano botam suk video khai koi toka hanai keba norok ni bagi deal kaham bagi sima sawo tam hingke norok obo hai jeta platform norok manglak nang oro photo naiwi nini mote nung saiwi nung phone order khlai mano ama haita hingke nung dogano hingke basia basia norok phone ugalak ama hai hingke o jaga hingke kai norok angwi kwrung laiwi hingke chajakmani abo order khlai mano norok aswk no 20000 ni ek sakana hano muchungya hingka kai norok 10000 12000 15000 bo nahar mano ama hai oro kaisa deal tongo iPhone 14 plus logi mankana hingke ang no photo bo phunukgwi mano bini photo bo bahai iko oboni daam bwswk hingka kai o jaga 33660 taka ani delivery charge soho phaiyano bo tamnani 34000 phaiyano bo hingke obo nung nahana hingke full payment ma khainai ama hai hingke tei tongo tini oro baksa 5000 rutuk laio jemon iPhone 7 to kwrwikha 7 no stock paikha hingke kaisa tongmani omo paithangka out of stock ni paikha out of stock ni thaka hingka kai tolao tei order khaimaya wngthong hingke aboni bagui nogno sawo norok jephru phone chajakha phuru painanga paimani hinte kaisa 7 plus tongkho ang moni bagui no deal rwi tongo nogno 5180 টাকা hingke oro delivery charge tongnai 500 টাকা thangklainini 5680 টাকা ama hai wngnai tako hingke obo norok ni bagui deal kaham wngnai grade C o swkang je video unboxing khaika abo hai moho plus moho kotor wngnai mobile hingke norok jodi charjak tong hingkai obo jodi order khlaina hingkai limited offer norok ani WhatsApp phaidi norok mane order khlaidi norok obono ama hai mane 5,500 ni bisingo nung obo manui mano abo haita hingke aboni bagui ang norokno sawi tongo norok jodi nahana muchungkha hingka kai nahari mano hingke tei kaisa baksa batpar tongo tini khoroksa batpar khoroksa no bo miani simi tax khaika no nahana hino hingke ni dara tabukno payment khainai tabukno payment khai tongo ama hai bo thungsuka ang bono paithago hingkai block khai rwkha norok abo hai taka di jodi naharna hingkai nahanani bagui norok mobile naidi hingke ang phunukgrinai nung chajakai nahardi ang no dabara sidi khaiglak nung jodi nahana hingke nahari mano phiaba darang payment khai tongo iko tangna roho tongo abo hai karoke mane norok tathwngdi hingkai abo hai hingke response rwjaklak ama haita hingke aboni bagui norok jodi kubuni nagui tongo hingke nahardi abosai hingke tei kaisa tongo jaga Google Pixel 7 kaisa tongo o jaga naidi Google Pixel 7 grade C hingke o jaga nogno photo image bo phunukgrinai kobo hai wngnai hingke kaisa norok niji niji order khlaimaya bo niji niji khlaina taka hingke aro business ni certificate rok upload ma khaio hingke abo verified hingke se order khlai mannai ama haita norok ani yang tui khaika hingka kai
किसी मिसा चार्जेस तो नांनाय न abo haita hingke norok mo tabuk sayan kana bobo haike order chung khlai gaboni bagui norok dakti order khlaike nog je order je deal choli tongo ah deal no norok manui mano amata hingkai abono norok kebo jodi nangui tonga hingkakai nahadi nangi hingke to kok kwrui nok nangkai nahadi hingkai te kaisa single mobile obo hingke warranty jaat nok kogoi makhano o jaga 18,000 rok manui tongo hingkai 11 kaha tongo jaga piece 9,550 taka ama hai norok chajak khe contact khai di aswkno hambai।